Ҫыравҫӑ, драматург, куҫаруҫӑ. Мария Ухсай ҫуралнӑранпа паян 105 ҫул ҫитрӗ. Унӑн юбилейне халалласа республикӑра тӗрлӗ мероприяти йӗркеленӗ. Вӑл ҫуралнӑ Куславкка районӗнчи Карач ялӗнче паян аса илӳ каҫӗ иртрӗ. Тӗп хулара вара асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Республикӑри паллӑ ҫынсем, ҫыравҫӑсемпе культура ӗҫченӗсем Мария Дмитриевна пултарулӑхне тепӗр хут хак пачӗҫ. Унӑн хайлавӗсен пӗлтерӗшӗ ҫулсем иртсен те нимӗн чухлӗ те чакманнине палӑртрӗҫ. Мария Ухсайӑн ӗҫӗ-хӗлӗ Чӑваш Республики умӗнче, чӑваш халӑхӗ умӗнче тунӑ ӗҫӗ питӗ сумлӑ, питӗ вӑйлӑ, пултаруллӑ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна чысламасӑр тӑма пултараймастпӑр. Халь ӗнтӗ ҫак асӑну хӑми уҫӑлни эпир ӑна сума сунине пӗлтерет. Вӑхӑчӗ тахҫанах ҫитнӗ, но пурнӑҫлама паян кӑна пултартӑмӑр. Мария Ухсайӑн чи малтанхи произведенийӗ «Хӗрлӗ тутӑр» ятлӑ сӑвви 1926 ҫулта «Канаш» хаҫатра пичетленнӗ. Яков Гаврилович Ухсайпа пӗрлешсен Шупашкара пурӑнма куҫнӑ. Вырӑс писательсен произведенийӗсене чӑвашла куҫарма республикӑри театрсем валли пьесӑсем ҫырма пуҫланӑ. Пукане театрӗ уйрӑмах вӑл ҫырнӑ «Телей ҫулӗ» пьесӑна хаваспа йышӑнать, ӑнӑҫлӑ сцена ҫине кӑларать. 1947 ҫулта Мария Ухсайӑн калавӗсем уйрӑм кӗнекен пичетленсе тухаҫҫӗ. Тепӗр икӗ ҫултан ӑна СССР писателӗсен союзне илеҫҫӗ. 1952 ҫулта ҫыравҫӑ хӑйӗн тахҫанхи ӗмӗтне пурнӑҫлать. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫипе революци вӑхӑтӗнчи чӑваш ялӗнче пуянсемпе чухӑнсен кӗрешӗвне сӑнласа кӑтартакан виҫӗ кӗнекеллӗ повеҫ ҫырма тытӑнать. Ӑна вӑл Кӑра ҫилсем ят парать. Мария Дмитриевна вӑл лидер пулнӑ. Лидер паллисем, лидер енӗсем унра питӗ вӑйлӑ аталаннӑ пулнӑ. Тӗслӗхрен кунта Ольга Яковлевна каласа парать, аса илет. Ҫирӗммӗш, вӑтӑрмӗш ҫулсем колхозсем пулман-ха. Колхоз йӗркелеҫҫӗ. Пӗрремӗш колхоз председателӗ пулма кама суйлаҫҫӗ тетӗр? Мария Дмитриевнӑна, хӗрарӑма, арҫынна мар. Ҫакӑ унӑн лидер паллисем пурри ҫинчен калать тен. Мария Дмитриевнӑн пӗтӗм пултарулӑхне кӗскен кӑна хаклас пулсассӑн ҫапла каланӑ пулӑттӑм. Ун чухнехи чӑваш писателӗсем пурте таса алӑпа, таса чунпа ӗҫленӗ. Вӗсем литературӑна бизнес тесе шутламан, вӗсем литературӑна шоу туса яман, вӗсем литературӑна чтиво шайне антарса лартман. Пирӗн вӗсенчен вӗренмелле те вӗренмелле. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.